Elsa Heiti Jonni. og við erum sögukastið. Þetta þáttur númer 6 Já, hjá okkur. Dæm. vel munað. Já, smá síðan við tókum upp senast. Og já, náttúrulega, ég ætla að fara að tilkynna að núna á þriðjudaginn kæmu 4 þættir en þau verða komnir út ef við gefum þetta út. Já, En já, alveg 2 vikum eftir. já. En já, svona þegar maður tekur ekki upp í línulegur dagskrá þá veit maður ekkert hvað er í gangi. Já, allan ekki svona í byrjun, sko. Nei. En svo verður... Það var allt flott. Já. Já, algjörlega. En ég ætla samt að spyrja, kannski vilja hlustendur okkar vita hvað þú ert að lesa. Ok. Já, hvaða tungumáli? Sko, það eru, ég er að telja alltaf sem ég með í gangi. Og einmitt maðurinn sem er með svo mikinn athyglisbrest Mhm. í lífinu, man ekki hvað hann á að kaupa út í búð ef það eru 2 hlutir. Ég er búin að segja honum það, senda honum það og það er á innkaupalistanum, en hann notar ekki bókamerki. Ég man alltaf hver ég er. Já, það skilði ég ekki. Það er bara óskiljanlegt. Ég skilði bara ekki. Já, En já, hvað ertu að lesa? Allana, sko, það eftir að hljóma svona hoiti-toiti, en bókin sem ég er að lesa á ensku, það eru tæknilega 2, en aðal bókin er sem sagt Rebecca eftir Daphne du Maurier. Mjög skemmtileg so far. Hún er samt skrifuð 1930, þannig að hraðin er ekki eins og við þekkjum hann í dag. Nei. En hún nægir einhverjum svona andrúmslofti sem er ógeðslega óþægilegt en spennandi á samtíma. En næsta bók? Næsta bók, ég er líka að lesa aðra, en það er í tengslum við podcasti. Já. Það er sem sagt Medici, The Medici Godfathers of the Renaissance. Það er ekki annað. Nei, ég er búin að lesa þessa bók 2 og ég er að lesa henni í 3. skipti. Mér finnst hún bara það góð. Einmitt. En svo ertu að lesa á frönsku? Já, síðan er Les Mis, sem sagt Les Misérables eftir hann Victor Hugo. Hún er Löng. Já, mjög lengi. Guð mig góður, já. Ég veit ekki hvort að lesendur þekkja eitthvað þannig sé þessa bók fyrir þetta bara myndina, en hún er 1250 blaðsjur, bara sagan. Ég er komin á 200. Það er alltaf að gerast. Ekki nema 1000 eftir. Já, 1047. En svo er það næsta bók. Næsta bók sem sagt heitir, þetta er hún eftir á íslensku. Er ekki mín frábæra? Já, ég er búið með mín frábæra okay. vinkona. Bók nr. 2 í þeirri seríu. Okay. Sagan að 9 eftirnafni. Já, heitir hún á íslensku, en þú ert að lesa hana á ítölsku. Ég er að lesa hana á ítölsku. Hvað heitir það? Storia del Nuovo Cognome, minni mig. Ándurs man ekki. En hún er ógeðslega skemmtileg. Mæli með, ef að fólk hefur ekki kynnst Elenu Ferrante, kynnist henni ándjóks. Hún er ógeðslega skemmtileg og það er erfitt að segja af hverju fólk dyrkar hana. Já. En það er eitthvað, það er í rauninni ekkert plott þannig séð, sko. Nei. Þetta er bara svona í rauninni, eins og minn ævisaga, sko. Já. En já, ég ándjóks mælu með bara á hvaða tungumáli sem er. Ítalskan er náttúrulega það næsta. Já, ég veit að það er ekki allir eins og þú ástu mín. Nei, en já, það er það sem ég er að lesa. En hvað með þig? Hvað er þú að lesa? Herðu, ég er að klára The 7.5 Deaths of Evelyn Hardcastle. Okay. Ég er að lesa hana og svo er ég að hlusta. Já, þú ert rosa mikið hlustari. Minna en ég var að ég er að pekja og lesa. Já, einmitt. En hún heitir Heimkoma. Hún allan er að ná mér, sko. Já, ok. Eftir hvað? Lone Thales. Lone Thales, má ég sjá. Lone Thales. Þetta er einstakt nafn. Já, en hinn hana 7.5 Deaths og hún dansar á línuna að vera ómikið sci-fi fyrir mig. Já. Og ég er eiginlega smá spennt fyrir að klára hana, þá er hún bara búin. Já, ég skil. Að ég er búin að vera rosa lengi að lesa hana. Já. En lýsingin, allir sem er lýsin eru bara, þetta er Agatha Christie meets Downton Abbey. Er það? Já, nei, það er fólk er að lýsinni þannig. Já, ég veit, en þú veist... Nei, ok. Alls ekki. Þetta er meira eitthvað svona... Það er smá yfirnáttúrulegt í þessu, svona smá. Svo smá, þetta er meira bara eins og Groundhog Day á styrum. Já. Nefnum að það eru 8 karakterar sem eru allir Groundhog Dayar. Já. Það er svolítið mikið. Það er rosa mikið til þess að halda utanum. Já, sérstaklega þegar bókin er 450 blaðsjör. Já, einmitt. Þetta er svolítið mikið af karakterum í einu og mikið af því sama, bara frá öðru sjónarhorni. Akkurat. En já, hún er alveg búin. Alveg búin. Og næst þarf ég ekki palette cleanser. Þú þarft síðan að klára Picture of Dorian Gray. Ég er að segja það, þú mynd fíluna. Svona ándjóks.
Hætt að horfa svona á mig. Ha? Ég skal gefa henni annars séns, en bara það var þannig heill kapli að kall sem að ekki eins og merkilegu sögunni. Nei, Var bara eitthvað að lýsa sjálfur sér. já. Mér alveg sama. Þetta allt svona social commentary. Ég veit að mér alveg sama með hann kall. Fyrsti kapli var hann geggjar, kapli 2, drep. Hann bara bara drap allan lífs bókavilja. Það er rosa mikið sem gerir samt í þessu. Okay. Ég lofa. Ok. Þar sem þáttin í dag verður mjög aðeins lengri kantinu, við þá að fara að byrja. Já, og já, það er möguleiki að þetta verði two-parter. Já. Og við erum ekki búin að útskýra þetta fyrir hlustendum, held ég. Nei, að þetta verður þá mögulega fyrsti two-para, ef það verður two-para. Já, sem sagt, búin að hugsa þannig að ef þetta verður í aðeins lengri kantinum, þá skiptu þessu upp í 2 parta. Já. En út af því að það er hundlegilegt að býja heila viku eftir parti nummer 2, að þá myndi að koma út 2 dögum setna. Já, þannig að það myndi koma út á 50 dögum, parti 2. Já, það er sem sagt ef það er parti 2. Já. En ekkert endilega búast við alltaf. Nei, en við allan látum vita og þannig að sérst í hvað þátturinn heitir. Já. En ég vona að þið sé ekki á móti þá mögulega lengri þáttum, ef hann verður í lengri kantinum, en við sjáum til. Sjáum bara hvað fólk fílar, hvað fólk er til í. En já, í dag ætla ég að fjalla Coco Chanel. Whoop. Ég ætla að fjalla lífið hennar og svo hlutverk hennar í seinni heimsstyrjöldinni. Já, einmitt. En það ætti vonandi flestir að kannast við nafni Coco Chanel, eða þannig bara Chanel. En fyrir eitthvað sem veitir ekkert hverja ég er að tala, þá engar áhyggjur. Ég ætla að fjalla þess lífið hennar og bara hverju sem magnaða kona var. Hún er orðið fyrir eitthvað umdeild, en mér finnst hún mögnuð. Hún er mögnuð, sko, en já, hún er umdeild líka á sama tíma. Hún átti mjög einstakt líf, en það mætti segja að hún hafi lifað la vie en mode. Það er alltaf gott að fá smá pappabröðra. Við munum pottið klippið út. En ég er sáttur með mig. Ég er búin að vera með þetta á heilunum því þú nefndi Coco Chanel. Ég ætla samt ekki að fara djúpt í æskunni hennar af því að hún vildi helst ekki tala uppvaxtarárin sín og þegar hún gerði það að þá er alveg mjög líklegt að hún sé að ljúga eða ýkja. Jaha. Já, það hefur verið, þú veist að hún skilur tala einhvern atburð í einhverju viðtali, nefnir atburðin 2 en það er sikkurs útgáfan af atburðinum í sama viðtalinu. What? Þannig ég ætla ekki mikið í uppvaxtarárin, bæði út af þessu með að það er ekki hægt að alveg reyða hana með það og það var ekki mikið verið að skrá niður heimildir fátækt fólk á þessum tíma. Já, einmitt. Þannig að það er lítið til af heimildum til að stemma við þá það sem hún er að segja. En byrjum við það. Hún Gabrielle Bonheur Chanel, betur þekkt sem Coco Chanel, fættist það 19. ágúst árið 1883 í bænum Saumur. Já. Sem bara Saumur. Já, Saumur, sem passa mjög vel við. Já. Þetta er ógeðslega leiðilegt nafn nefnilega á frönsku, finnst mér. Ég þoli ekki þetta nafn. Já. Ég held að bærin sé geggjaður, sko, en þú veist bara Saumur. Einmitt. Ógeðslega bögandi. Og já, við erum í Fraklandi. Já. Það er smá skondið að þú veist, það er ekki vita hvort þetta sé villa eða hvort þetta sé viljandi eða óviljandi eða hvað, en á fæðingavotturinn hennar er hún skrifuð, eftirnafni skrifað Chanel. Þannig að búið bæta við einu S-i þarna. Er Chanel með svona... Það er engin koma. Nei, en það er ekki svona... Nei. Þetta var hljóma illa en kínahattur. Nei. Já, ég veit það. Nei. Það er spes. En hún fættist í svona, það er alltaf að tala svona, eða bara fátækra hús. Það er ekki vita hvort þetta sé villa eða viljandi eða óviljandi eða einhver bara heyrði nafni vittlaust eða hvað. Foreldrar hennar voru þau Eugene Jeanne de Volle Chanel, það er mjög furðulega framburður, og Albert Chanel. Okay. En mamma hennar vann sem, það ætla að tala laundry woman. Já, svona... Þvottakona. Þvottakona, já, þetta var alveg þing á þessum tíma. Já, þetta er bara svo skrítið orð. Og pabbi hennar vann sem götusölumæður. Já, ok. Sem því að hann var líka ekki mikið heima á þessum tíma því að hann var að flakka milli bæja til að selja vöruna sínar. Já, svona ferðasölumæður. Já, eiginlega. Þetta var nefnilega alveg fyrir eitthvað stór fjölskylda að því hún átti 5 systkini. Damn. Og já, þau lifðu í alveg frekar mikilli fátækt og sumar heimildir tala um að þau öll búið saman í einu herbyggi og mögulega einhvers konar stúdíóíbúð á þessum tíma. Jesus, það er rosalegt. Það var nefnilega alveg frekar erfið æska, sko, þannig að þessin er líka talað um að hún hafi mögulega verið að ýkja og svona í viðtölum seinna meir í rauninu bara til þess að þurfi ekki að vera að endur upplifa það. Já, hún hafi svona fegrað upp á. Já, ég meina skiljanlega. Já. Það var svo þegar Gabrielle er 11 ára árið 1895 að mammina deyr og það er öllum líkindum úr berklum
eða consumption. Já, consumption, einmitt. Það einhver meltingarsjúkdómur eða ekki? Nei, það í lungunum. Það í lungunum, já, ok. Mér minni bara þetta hafa verið, en ég geti alveg að náttúru mér, sko. Nei, consumption berklar. Definition, consumption, today more commonly called tuberculosis, is a bacterial infection which typically affects the lungs of a Þetta sufferer. sami sjúkdómur í rauninni. Já, bara á þessum tíma héti þetta consumption. Ég læra eitthvað nýtt. Pappinar mun að öllu líkinum ekki fá velun fyrir pappi ásins. Nei, býst ekki því. Þegar mamman deyr, þá í staðan fyrir að sjá fjölskyldun sína, þá senda hann börnin frá sér. Hann í rauninni seldi bræður hennar sem svona vinnuafl á bóndabæ. Shit. Og Gabriel endaði ásamt systrum sínum á munaðleysingahæli sem stjórnað var á nunnum í bænum Aubassin. Þannig já, bara gjör svo vel, hér vinnuafl fyrir ykkur og hér eru börn, bless. Damn, það brútal. Hvað, áttu hún ekki 3 bræður? Nei, 2 bræður og 3 systur. Það voru 3 systurnar. Já, ok, ég skil. Og já, þetta var mjög trúað munaðleysingahæli. Þetta var alltaf stjórnað af nunnum. Já, býst ég að þetta ekki að trúa. Þannig að mjög strangur ægi og já, þetta voru kaþólskar nunnur. Þetta. Það var samt á munaðleysingahælinu þar sem hún lærði að sauma. Já, ok. Svo var kannski einhver blessun að hún hafi endað þar. Já, ég meina, þetta bara það sem hún varð fræg fyrir, náttúrulega. Já, en hún á þessu heimili þar til hún 18 ára, af því þá var hún orðin nóg gömul til þess að mega vera á munaðleysingahælinu. En þá flutti hún til bæsins Múla. Já. Og þessi tími var í raun framhald af tímanum hennar á munaðleysingahælinu. Nú, hvernig þá? Af því að hún bjó ennþá í einhvers konar klaustri. Já, ok. Hvað að vinna líka eða fekk hún bara athvarf? Já, það talaði boarding house for Catholic girls. Ok, já, svona í rauninni athvarf. Já. Svona kvenna athvarf. Já. Árið seinna var hún svo farin að vinna sem saumakona og kvöldin vann hún einnig sem söngkona á veitingastað, eða á frönsku kaffi. Já. Og en það var svona, þau voru að syngja, þetta var voða vinsælt á þessum tíma. Já, það var verið að syngja með matnum eða svona syngja og halda upp í stemmingu og... Já, einmitt mann eftir þessu úr La Vie en Rose með þegar hún var að syngja svona á veitingastöðum. Já. Hún Piaf. En hún, Chanel okkar, var ekki með bestu söngröddina en var svona mjög vinsæl. Því hún hafði vist mjög mikla útgeislun, svona sjarma. Og það talið, það hefðu ekki vita fyrir alveg skilur víst, að nafni Coco hafi komið frá þessum tíma. Já. Út af 2 lögum sem hún var að syngja. En hún söng meðlandslögin Cocorico. Já, Cocorico. Já, eða Kievu Coco. Já. Það líka talað að þetta komi frá franska orðinu coquette. Já, alltaf make líka sens. Já, líka make sens. Sko, já, við kannski þurfum að við veitum hvað þetta þýðir kannski að segja fólki hvað þetta þýðir allt en byrjum bara á Cocorico, þetta bara basically hljóðu sem hanar gera á frönsku, eins og við sem gaggalagú. Já. Kievu Coco. Það bara hver við sé Coco. Og þá kona að leita hundinu sínum. Ok. Þetta svona pínu svo Sprite Zero Clan halló, hæ, ég að leita tíkinu minni. Nei, þetta ekki svoleiðis. En já, og kokett þýðir sem sagt svona daðrari í rauninni. Já. Svona flirty. Já, en samt lýsingin í rauninni á svona fágaðan hátt. Já. Þetta ekki verið að nota þetta fyrir vændiskonur. Nei, vændiskonur nefnilega ekki kokett. Nei. Það meira þess að það voru ákveðnar konur í svona aðeins virðurlegri félagskap sem voru kokett. Sem voru kannski aðeins meira svona, ég veit ekki, opnari og voru ekkit jafnhrættar við að tala við karlmann. Nei, það alveg hún 100%. Nefnilega. Svo að við förum aftur í þannig að það ekki alveg vitað náttúrulega með æskunina eða svona uppvakstar árin að hún hefur sagt í einhverjum viðtölum að nafni hafi komið að því að pappinnar hafi alltaf kallað hana Coco að því hún var uppáhaldið hans. Já, ok, það líka orðið erfitt að einhvern veginn staðfesta það. Já, ég veit það, en því hitt samt líka make a sense. Ef þetta voru uppáhaldslögin þetta voru lögin sem hún var þekktust fyrir. Já, þá náttúrulega make það sense. Nefnilega, en allavega allt samt skemmtilegt og hún allavega heldur nicknameinu. Já. Og þessi kona sem hefur átt erfiða ævi, Svo sannarlega upplega mikla höfnun og kynnist loksins góða lífinu, þannig séð, þegar hún byrjar að deyta og þegar ég segi deyta þá meina ég hún var hjákona, mann að nafni Etienne Balsan
Hann var fyrrum riddaraliði svoringi eða einsku cavalry officer ásamt því að vera erfingi einhvers aristokrata sem sagt. Já, fjölskyldan hans átti fyrirtæki það er svona mjög stórt fyrirtæki í Frakklandi þannig að hann var ríkur og þau eru saman í 3 ár saman, innan gæsalabba en á þeim tíma þá bjó hún hjá honum í villun hans sem hét Château Royalou Hvernig skrifa? R-O-Y A-L-L-E-E-U Royalou Royalou, já, ég held það sé Þetta er nálega Compiègne Já, það þekki ég betur Þetta allan virkar eins og konunglegur staður Já, hún lifði vel á þessum tíma þurfti ekki að pæla í neinu nema njóta Geggjað. Og allir sem að þekktu Balsan lýstu lífstílnum hans sem self-indulgence Ég veit ekki hvernig maður Nei, nefnilega þessin ákvæði bara haldið svo einsku Sniðt og hann var líka duglegur að gefa henni gjafir endalaust að gefa henni skart, perlur sem hún verður síðan svo fræg fyrir og svona, það var þó greinilega eitthvað sem vantaði eða ekki en árið 1908 þá byrjar hún að deyta en aftur þau veitir hvað ég við vin Balsan sem hét kaftin Arthur Edward Capel en var alltaf kallaður Boy Já, mér ámar í hann Boy var breskur yfirstéttamaður sem að græja í íbúð í okkar elsku bestu París fyrir hann og Kókó meðal annars og talið er að hann hafi verið mjög góður við hana og hafi viljað hjálpa henni að láta drauma sína rætast og gera hana sjálfstæðari af því hún vildi vera self-dependent Algjörlega bara hún vildi ekki stóla sig á Nei. Og jafnvel þótt að hann var að rettinni íbúð og svona en þá var það allt með í huga að draumar hennar myndu rætast Það er geggja Það er svo árið 1910 sem hún opnar fyrstu búðina sína í París Þar seldi hún hatta Já, hún byrjaði þar og búðin hét Chanel Mode og hún náði að opna búðina með stuðningi Boy, kærasta sér Gekkja Kókó og Boy voru saman í 9 ár eða þar til hann lést í bílslysi árið 1919 Já, var hún ekki rosa tengd honum? Jú, á þessum tíma þá var hann samt giftur annar konu og átti aðra hjá konu líka Já, að þetta var en hún það er alltaf að tala um að ástæðan okkur hún giftist aldrei Var þetta honum? Nei, heldur að hún var svo mikið í kringum yfirstétta fólk og það leit ekki vel út fyrir það ef það giftist fátækri konu frá Frakklandi Já Hún er ekki með titil eða neitt Nei, því að hún úrlæristéttin og kemst hann aldrei upp í ekki til þess að giftast þeim sem að hún var að umgangast Nei eins og þetta, einhverja erfingjar og freskir aristokratar en líkt á nefndir að þá hafði dauði hans mikil áhrif á Chanel og á hún hafa sagt seinna ég ætla að fá að segja þetta á ensku His death was a terrible blow for me in losing Capel I lost everything what followed was not a life of happiness I have to say Það er líka talað að hann Boy hafi verið stóra ástin í lífinu hennar. Já, ég myndi með það eftir, þegar þú segir eitthvað svona. Já, og hún sagði þetta alveg einhverjum 25 árum eftir að hann deyr, sko. Já, það var þetta svona pínu eins og Victoria og Albert. Já, einmitt. 2 árum eftir að hún opnaði hattabúðin í París, þá opnaði hún aðra búð. En í þetta sinn í Deauville, Frakklandi. Þar sem hún seldi frekar basic föt, en samt elegant. Já. Og innblásturinn fyrir hennar voru kallkynsföt. Já. Og hún var svolítið þannig, hún vildi vera í buxum. Já. Og hún vildi bara vera í langarma bólum, svona frekar víðum sem voru upp í háls. Veist, hún vildi ekki vera mikið í að sína línur eða neitt. Og hann vil líka tala um að henni fannst fárlegt að hverju konur þurfa að dríða hesti á hlið. Já. Og vera í kjól, hún bara, ég er bara í buxum. Einmitt. Hún bara, og hvað?
hún var líka með snið og notaði mikið efni Jersey sem við bara þekkjum í dag. Jersey, þetta er þetta bara mjög vinsalt efni, ódýrt. Notaði mörg föt. Já, örugglega. Ég þekki ekki. Á þessum tíma var þetta efni mjög ódýrt. Ok. Og var í rauninni ekki nota mikið í flíkur sem að þú áttir að sjást í. Já. Þannig en hún gerði þetta vinsælt. Það smá uppreisna segur í sér, sko. Já, svo sannarlega. En á næstu 5 árum varð hönnunin hennar frekar vinsæl og margar konur voru komna með ógeð af korsilettum. Skilða. Því hún var vel á móti þeim, okkar kona, og því sóttust margar konur í fötin hennar að þau þóttu bæði þægileg og flott. Já. Þau voru svona stílhrein, tímalaus. Já. Já. Bara það að sjá myndir af henni í þessum fötum á þessum tíma, þetta er alveg eitthvað sem ég geti hugsað mér að vera í. Já, algjörlega. Og hún sagði mitt sjálf, luxury must be comfortable, otherwise it is not luxury. Það er geggjusetning. Ég heldur getum flest verið sammála. Já. Það er eiginlega ekkert meira pirrandi en að fara eitthvað og fötin er óþægileg. Svo sannarlega, það er aldrei að slaka á í nefnilega með fólkinu, sko. Já. Þú veist, ég er mjög ósamla Beyoncé, sko. Pretty hurts. Já. Það er bara bull, sko. Hönnunin hennar þetta er rosa mikið hennum, var það vinsæl að árið 1916 þá endurgreiddi hún Boy upphæðina sem hann hafiði sett í fyrirtækið. Já, ok. Þannig að hún var að byrja að græða svona snemma. Vel gert. Það var einmitt hún sem hannaði The Little Black Dress. Já, sem flestir ætti að kannast við. Og mætti kallast iconic. Svo sannarlega. Líka því á þessum tíma klæddist fólk, eða konur, helst svörtu þegar það var að syrgja. Þetta var litur dauðans. Akkurat. En kalla voru náttúrulega með sín jakkaföt sem voru svört, þannig en allavega konur klæddust helst. Allan einhverjum litum. Já, svartur var allavega ekki vinsalasti. Nei. En þessi umfælda flík var mjög vinsæl. Þannig að, og þetta er eitthvað sem við þekkjum ennþá í dag. Fólk er ennþá klæst þessu kjól, sko. Hann alltaf bara tekið á sig mismunandi myndir og líka þetta hægt að dressa þetta upp og niður. Þannig að en sagan hvernig þetta á að hafa verið til er rosa skrítin og þetta hljómar eins og eitthvað úr leikriti. Já, hún á að vera að fara í óperuna, átt bara hvítan kjól, en svo hafi eitthvað gerst og að komi kól í hvíta kjólinn. Hún hafa ákveðið að lita bara allan svartan. Og svo var eitthvað hárið hennar fyrir, þannig að hún bara klippti það stutt. Þetta er eitthvað voða skrítin saga. Já. Árið 1921 kemur hún svo með hið heimsfræga ylvatn, Chanel No. 5. Það er náttúrulega... Þú þekki það, eða ekki? Já, ég þekki það. Okay. Sko, Marilyn gerði það. Iconic. Og síðan, veist, svona í framaldi Lou Bega líka. Nei, það er Mambo No. 5. Ég veit. Já, ekki eins og einu. Chanel No. 5. Þrátt fyrir að þarna var hún orðið þekkt sem hönnuður. Ég hef gaman að mér allavega. Að þá mætti segja að ylvatnið hafi verið svona vinsalast. Já. Og þetta er svona rosalega einkennilegt. Nefnilega, en talið er að nafni hafi komið frá því að þetta var 5. prufan af ylvatninu sem hún fekk. Já, ok. Bara einfalt. Já, vel gert. Þetta var pröfu nr. 5 og því þetta er ylvatnið Chanel No. 5. Já, það er ekki til 1, 2. Nei. Nei. Kannski í dag en allavega þetta er fyrsta ylvatnið sem hún, já. Mögulega varð ylvatnið líka svona vinsælt því að lyktin er margþættari heldur svona önnur ylven á þessum tíma. Já. En ofta bara eitt hráefni. Já. Hráefni. Lily of the Valley eða... Já, en þetta er með þó nokkrum
frá ráfnum og náði þannig að standa eins út. Já. Og líkt á nefndir, ég held að það hef ekki skemmt fyrir að fá okkar elsku bestu Marlin til að vera andlit Ylfasins seinna meir. Og fun fact, hún var fyrsti fatahönnurinn til þess að koma með ylvatn. Já, það? Sem ég fyndi að hugsa til þess í dag að því að núna eru allir á ammans næstu með Nefnilega. ef hún að gefa til vatn. Bókstala. Já. Veist, ef þú ert í fataheiminni þá ertu með ylvatn. Einmitt. David Beckham er með ylvatn líka sko. Hann er ekki eins og með fatalínu. Velgengni hennar varð svo mikil að árið 1927 var hún komið með 5 búðir í sömu götunni í París. Hæ? Já. Champs-Élysées, já? Nei, Rue Gambon. Frá númer 23 til 31. Hvað bara alltaf sama? Allt í röð. Já. Það er magnað. Allt sé eitthvað búðin. Ég var allt tengt eða... Ég er ekki viss. Nei, ok. En, já, ég þekki ekki þessu götu. Veistu hvað hann er? Nei, ég maður það ekki. Chanel er svo kynnt inn í bresku elítuna árið 1923. Ég veit við erum svolítið að flakka á milli ára en já, bara, það er bara bear with us. Við erum að tala um það sko að vinahópurinn innihélt meðal annars Winston Churchill, the Duke of Westminster og Edward, Prince of Wales. Wow. Sem verður síðan. Já. Sá sem hann verður. Sá sem hann verður. Já. Ekki minn uppáhaldsviðurkenni. Nei. Hún og the Duke of Westminster sem hét Richard Arthur Grosvenor? Grosvenor. Já. Okay. Þetta er eitt af þessu fánulega. En hann var alltaf kallaði Bendor. Ok. Já. Þau byrjaði að deyta og voru saman og voru saman í 10 ár. Já, hún og Bendor. Já. Ok. Einhverja heimildir svo vilja segja að hún og Prince of Wales hafi einni átt í ástasambandi en það er ekki staðfest. Nei. Það kemur ekkert óvart. Nei, það kemur heldur ekki óvart en þetta er eitthvað svona að því að það heyrðist eitthvað að hún hafi átt að kalla hann David sem bara hans innstýring. Þetta er eitthvað, þetta er allt rosa svona circumstantial. Já. Hún tekur sér svo smá pásu frá hönnunar tísku heiminum. Við fyrir nánar í það aðeins seinna. Ok. En þegar hún kom tilbaka þá hafði tískan breyst ansi mikið. Já. Og það var Christian Dior að kenna. Ef maður að segja það þannig. Hún hefur hortað á þannig. Já. Að stíllinn hafi farið úr þessum boys loose fitti yfir í stíl sem er kallað ultrafeminin. Já. Það sem Dior var mjög mikið að vinna með línur kvenna. Já. Og fötin voru svona structured. Já. Þú veist, það var ekki beint, kannski, þú veist, ekki korslett, en þetta var svona Næsti bær við. Og það var ekki... Þú bara þegar við séð Dior tískuna frá þessum tíma? Já. Hún er mjög flott. Já, geggjuð, sko. En þetta er anstæðan við það sem Chanel okkar. Algjörlega. Þetta var frekar mikil breyting líka, því Chanel fílaði frekar einföld þægileg föt. Þannig að það var smá breyting þannig þegar hún kemur tilbaka. Allavega, ef maður horfir á fötinina, þá eru þau einföld en svona núanseruð. Það eru bara klassísk, tímalaus. Já, en þú veist, það er alltaf svona smá svona lítið svona sem hýfur þau upp á næsta level, sko. En Dior... Þú veist, þetta er high fashion. Já. En samt, og þetta er luxus, svona luxury. Já, en Dior það var meira svona sýndamennska og... Já, hann er tímalaus á annan hátt. Já, einmitt. Nefnilega. Árið 1954 hélt hún svo sína fyrstu tískusýningu í 15 ár. Jáhá. Sýningin fekk mikla gagnrýni í Frakklandi en var mjög vinsæl í Bandaríkjunum. Ok. Í Frakklandi var það líka litað út. Við fyrir mútið á. Já, ég skil. Sama ár, 1954, var smá glema í, kynnir hún svo iconic draktina sem við þekkjum öll. Tvít jakki og pils í stíl. Já.
og þeir sem þekki þetta ekki að það ætti mögulega að þekki þetta þegar ég segja að Jackie Kennedy klæddist bleikri svona flík daginn sem JFK var myrtur. Já. Nokkrum árum setna kennir hún svo einni veskið klassíska sem er svo bólstrað með gullkeðjunni Akkurat. og er ennþá til sölu í dag. Sjúklega flott. En þessar 2 klassísku og tímaleysu vörur ásamt nokkrum öðrum sem hún gaf út á svipum tíma komi henni aftur á kortið í tískuheiminum varanlega. Já. Hún hefur ekkert farið þann. Nei. Jæja, nú erum við aðeins búin að kynnast henni Coco Chanel og það er komið að máli máluna. Ég veit ekki henni, ég ætlaði ekki að tala svona mikið um líf hennar Nei. þegar ég byrjaði að skrifa hana þátt, en líf hennar er bara það flókið að það er ekki annað hægt. Já. Og það er samt ekki eins og ég sé búin að fara djúpt. Nei, alls ekki. Að því það er líka svo margar ráðgátur í kringum lífið hennar sem að, Það verður náttúrulega þetta bara að hafa heila þátt bara það, sko. já, og líka bara ef ég farið djúpt og fjallaði allt, að þá yrðu ég hérna alla vikuna. Já. Annars, það var árið 1939 og við veitum nú flest hvað gerist þar. Ef ekki, Nei, þá... þá er þetta upphaf seinni heimsstyrjaldarinnar. Og maður sem lítur út eins og Charlie Chaplin á hvað ráðast inn í nokkuð lönd. Já. Það ár lokaði hún Coco búðunum sínum í París vegna ástandsins í Evrópu. Það er samt eitthvað sem tala um að hún hafi skilið eftir hluta af einni búðinni og verið að selja ylvatn. Já, ok. En annars þá bara lokaði hún öllu og það voru mitt 4.000 konur atvinnulausar Wow. út af því. Jesus. Á þessum tíma bjó okkar kona, viltu ekki skilja hvar? Champs-Élysées. Nei, hún bjóði þetta á bestu degi heim í alltaf París. En hún bjó á Ritz hótelinu. Nei. Það er einhverja heimildi sem segja hún hafi búið þar þegar stríðið byrjar, en það er líka einhverjar heimildi sem segja hún hafi flutt þangað þegar stríðið byrjar. Já, það er ekki víst. En hún allan að vara hana. Hún allan að bjóða hana. Já. Og það er meira að segja svíta á hótelinu í dag sem heitir Suite Coco Chanel. Sko, ok, ef að fólk veit ekki hvað Ritz er í París, góður. Ég fari á barinn hana. Já. Þetta er á Place Vendôme, eða ekki? Jú, Place Vendôme sem er mjög nálægt Place de la Concorde og Louvre, já. Og þetta er einmitt það sem að Diana gisti. Já, seinustu nóttin hennar. En sem sagt, þetta Þú fórst á barinn? Ógeðslega flott. Ég veit að mér langar svo ekki þarna. Og einmitt, barþjónir eru ógeðslega hæfir, sko. Já. Það var bara professionalism allstar. Já. En sko, það er hægt að gista í Suite Coco Chanel. Við þangað. Það er ekki dýrasta herbyggið, ótrúldin satt. Já. Og nóttin kostar ekki nema 40.000 eurur. Við erum að tala 6 milljónir íslenskar. Já, ég líka kíkt á sko verðið, sem sagt, það er alveg smá síðan. Já. En þá var verðið fyrir eina nótt á venjulegu herbyggi, það var 110 skall. Nei, ástu mín, það er með því að skrifa eina ódýrsta herbyggi á 2.000 eurur nóttina sem eru 300.000 íslenskar. Það er búið að hækka. Ok. Hvað, tjekkar þið þú bjóst þarna eða? Já, ég held það. Já, það er allavega komið 2.000 eurur nóttin. Fuck, ok. En já, hún kóka okkar bjóðana bara. Bara eins og maður gerir. Eins og maður gerir. Árið 1940, eftir að nasistar réðust inn í Frakkland og tóku yfir hernumu, að þá var Ritz hóteli að höfustöðum þeirra. Auðvitað. Það var þá sem að Coco Chanel hóf ástasamband við mann að nafni Baron Hans Gunther von Dinklage. Eða varst ekki búin að giska þá hann Þjóðverji. Það?
Það var eitthvað svo sænsnafn, Já. sko. Má svona hinta frönsku samt hann alveg. Já, algjörlega, sko. Hann var liðsforingi í þýsku Military Intelligence sem kallaðist Abwehr. Abwehr? Ég þekki ekki. Nei. Er það AB12R? EHR. Já, Abwehr. Einhver heimildi segja svo líka að hann hafi verið diplomati og gestabónjósnari. Já, það er gaman. En það er unni meika sens að hann sé njósnari út af þessu Military Intelligence. Já. Allana. Það eru þá einhverja heimildi sem nefna að þau hafi kynst fyrir stríð. Nú. En svo hafi vinskapurinn orðið meira í stríðsárum. Já. Að því mammans er bresk. Já, þannig að hann hefur... Mögulega eitthvað tengst inn í hana bresku elduna sem hún mögulega hafiðu kynst þar. Akkurat. Það er það sem að Chanel hefur gefið út opinberlega eftir dauðinnar þegar hefur verið að tala um þessi stríðsár. Já. Að þau eru rosa mikið að implementa því að þau hafi þekkst fyrir stríð. Já. Hvort það sé, já, allavega. Margar heimildir eru ekki sammála hlutverk Chanel í síðari heimsstyrjöldinni. Nei. Var hún bara að vingjast við þá og ekki mikið að pæli hvað er að gera og hvað geti þýtt að hún væri á umgangstað eða var hún agent? Fyrir andspyrnu þá? Nasistana. Fyrir nasistana? Því það er smá grunnsalegt að hún fer til Madridar árið 1941 með þýskum leynuþjónustu manni, ég þýtti það úr Intelligence Agent. Í þessari ferð er talið að hún hafi náð einhverju samkomulagi með nasistum til þess að frelsa frænda hennar sem var stríðsfangi í einum af búðum nasista. Hvort sé að segja útrýmingabúðir eða vinnubúðir. En hann var alveg prisoner of war. Já. Og það eru einhverja heimildir sem að nefna og hún hafi, ég er að segja fyrir eitthvað svona basic frá þessu, að það eru rosalega margar heimildir en það er eiginlega að segja allar mismunandi hluti. Já. Sem er svolítið erfitt að vinna klóra sig úr. Já. Sko allan að hvernig þú lýsir þessu, þá hljómar það meira eins og að hún hefði nýtt þann svona þau völd innan gæslappa sem hún hafði til þess að koma frænda sínum úr búðunum. Já. Það hljómar ekki beint eins og hún sé ykkur Bíddu bara. nasisti, sko. Bíddu bara. Ok. En já, það er ekki staðfest hvað gekk á í þessari Madridar ferð. En allavega hana, það sem styrkir þessa sögu er að stuttu eftir hún kemur aftur heim, þá er frændina sleppt. Já. En já, það er ekki vita nákvæmlega hvað fer fram. Já. En þetta er allt svolítið grunnslegt. Ok. Sama ár, 1941, voru svona að glema, var Chanel nefnilega skráð hjá Abwehr sem Agent F7124 með dulnefnið Westminster. Ok, það bendir allt til þess að hún er. Já, svo er eitthvað sem segja að það þýðir ekki neitt að hún hafi verið nasistar voru bara að skrá fólk og setja eitthvað númer en það hljómar ekki. Þetta hljómar ekki vel. Nei, það hljómar meira eins og eitthvað sér inn á covera. Já, að segja það. Nei, ég veit ekki. Þú veist líka hafa svona codename. Westminster nefnilega. Westminster. Sem er náttúrulega tengt. Þannig að The Duke of Westminster sem hún var í ástasambandi með. Einmitt. 2 árum seinna, árið 1943, var hún lykilmanneskja í hernaraðgerð sem bara heitið Model Hood. Ok. Ensku Model Hat. Tilgangur hennar var að koma skilaboðum áleiðis til Winston Churchill sem var þá forsætisráðherra Bretlands og vinur hennar þar sem átti hún að hafa þótt vera besta manneskjan fyrir þetta mission. Algjörlega. En skilaboðin voru svo að nokkrir SS-foringjar háttsettir vildu vopna hlé og mögulega enda stríðið alveg. Ok. Ánvitund Hitler. Já. Og átti þetta í rauninni, sko, þetta er svolítið
einhvern veginn skrítið. Þau áttu raunin að sanna það við, þú veist, að hluti af The Third Reich hafi reynt á frið við bandormin. Ok, bara sanna það. Já, í rauninni, en það var engin, þú veist, ég eiginlega skil þetta mission ekki. Ég er múin að reyna að lesa þetta, en Operation Model Hood virkaði þannig að Vera Lombardi, sem var sameiginleg vinkona Chanel og Churchill. Já. Og alveg þannig að það einhverjum sem tala að það hafi vera sem að kynnt hana fyrir hana bresku elitu vinahófnum. Já, ok. En hún er sameiginleg vinkona Chanel og Churchill, að henni yrði sleppt úr haldi, en hún var fangi í ítölsku fangelsi fyrir grun að vera njósnari fyrir Breta. En þau vildi láta sleppinni. Þær vinkonunnar áttu svo að hittast í Madrid. Ok. Og Vera hélt að hún væri að hitta Chanel í business trip. Já. Til þess að kanna möguleika Chanel á að opna búð í Madrid. Já. Vera átti svo að Chanel átti að einhvern veginn láta Veru koma bréfi frá Chanel til Churchill í gegnum breska sendiráðið í Madrid. Ok. Vera veit ekki hvað er í gangi. Nei. Hún er bara svona peð. Já. En þetta gekk ekki því að þegar hún Vera lendir í Madrid, eða mætir, opinberar hún, denounced, ásaka, Chanel og vini hennar sem þýska njósnara. Ok. Þannig að þetta gengur ekki. Þetta gengur ekki Okay. og Chanel nær að koma sér aftur til Parísar. Ok. Þú veist þannig að það gerist ekkert fyrir hana. Þetta er bara operation failed. Já. En hún reyndi greinilega að fela þetta, hún Chanel. Ok. Því að seinna borgar hún manni sem hét General Walter Snellenberg. Já. Einnig þjóðveri. Snellenberg. En hann var yfirmaður hennar í Model Hood. Já. Eða svona hann stjórnaði þessu. Já. Hún borgaði honum dágóða summu. Alveg dágóða summu. Ok. Svo hann myndi ekki minnast á hlutverk hennar eða bara hana í tengslu við nasista eða Model Hood eða bara ekki minnast á sig í endur minningum sínum hann honum Walters. Þannig hún borga honum til þess að fjalla ekki um sig og það er ekki minnst á hana í endur minningunum hans. Ok, áhugavert. En þú veist, þetta mission, það var bara hún sem hefði getað gert þetta. Ég veit. Þannig að það er raunin tilgangslöst að... En hún allan bara, var að reyna í þessu. Ok, flott hjá henni. Svo er talið að hún hafi verið frekar mikil gyðingahatari sem er ekki hjálp henni. Nei, en ekki ljótt að segja þetta en það voru mjög margir það. Nefnilega, en Þú veist, maður fer það voru ekkert bara Þjóðverjar sem voru gyðingahatari. Nei, alls ekki. Frakkar eru með eitt mjög leiðilegt atvik sem heitir Dreyfusmálið. Já, einmitt. Hún náttúrulega er á lífi þegar það er. Akkurat, veist, þetta er alþjóðlegt. Já. Allavega evrópskt. Einmitt. Veist, ekki að afsaka þetta. Nei. En ástæðan fyrir þessu, það er eitthvað svona komment hér og þar sem fólk er að taka sem ég bara vil ekki vera að fara í en ég vildi tala um þetta. En hún vildi á þessum tíma í seinni heimsveldinni vera sjálf með völdin af Chanel No. 5. Ok. Af því að hún fekk aðstoð á þeim tíma þegar Chanel var gefið, þegar Chanel No. 5 ylvatni var gefið út. Já. Og það var fjölskylda sem hét Wertheimers fjölskyldan sem átti mjög stóran hlut í Parfum Chanel sem var svona dóttur fyrirtæki okay. Þau gerðu nefnilega útgáfuna á ylvatninu mögulega á sínu tíma og í staðinn vildu þau hlut. Já, ok. Alveg stóran hlut, ég held að þau áttu eitthvað 70%. 70%? Damn.
en hún vildi taka öll þessi völd af þeim og yfir á sig. Já. Margir að segja að hún hafi gert þetta vegna þess að þau voru gyðingar. Ok. Og rökin þá svo að gyðingar á þessum tíma mátti ekki eiga neinar eignir. Já, alltaf í Fraklandi og Já, Þýskalandi, nasista. Einmitt, en var þetta að því þau voru gyðingar eða var þetta því að þau mætti ekki eiga? Já. En þetta gengur ekki Nei. vegna þess að Wertheimer fjölskyldan var klár og fattaði bara 1940 í hvað stemdi. Já. Og þau voru búin að láta mann sem var ekki gyðingur fá allan sinn hlut í fyrirtækinu áður en þau flúðu til Bandaríkjanna. Ok. Þannig að þau einhvern veginn bara Náða. voru með gut feeling, Já, náðu að færa þetta á annan aðila og flýja. vel gert. Þannig að ekkert var úr þessu plotti hennar Nei. eins og talað um. Nei, En hún auðvitað viðurkenndi þetta aldrei. væntanlega ekki. Chanel og Wertheimer fjölskyldan náðu svo samt einhverjum sáttum og gerðu annan samning. Ok. Og í dag á Wertheimer fjölskyldan allt Chanel. Bara allt. Já. Vel gert. Þeir eru hérna tveir Alain Alain. Wertheimer og Gerard Ok. sem að eiga allt. Já, þeir fluttu eftir til Fraklands. Nei, þau eru búin að sem sagt, þetta er í enga eigu Wertheimer fjölskyldunar og hefur verið með höfustöður í London síðan 2018. Já, ok. En þetta var smáflókið á þessum tíma af því að hún einhvern veginn næra að gefa þeim meiri hlutan meðan hún er enn á lífi með því skilur að þeir sjáum allt uppihald á henni. Já. Þetta er flókið. Já. Í grunninn var þetta mögulega ljótt plott en það lánaði þá endaði vel. Já. Það var ekkert af plottinu Nei. en þetta endaði vel í dag. Já. Eftir hernám Þjóðverja í Fraklandi var lokið árið 1944 þegar voru að tapa stríðinu svo hernám í Fraklandi eða París var ekki efst á forgangslistanum. Nei. Var Coco Chanel handtekinn af frönskum yfirvöldum. Já, ok. En hún var ekki ákærð og telur hún sjálf að það hafi verið vegna þess að góðvinur hennar, Winston Churchill, hafi gripið inn í. Já, það. Damn. Og mögulega því það hefði bara komið illa út fyrir alla Já, hefði hún verið ákærð. Já. Í kringum þennan tíma flutti hún til Sviss þar sem hún bjó í nokkur ár. Ok. Sem ég svo sem alveg skil, það er kannski ekki bestu minningarnar og það var einmitt út af því hún var ákærð út af þessum tengslum sem að Frakkar tóku ekki vel í tískusýningunarnar eða í sýningunarnar 1954. Það var ennþá svolítið brendir. Ég meina skiljanlega. Já. Það er rosalega svartur blettur í sögu Fraklands. Já. Þannig að hernámið. Nefnilega. Og einhver eins og Chanel hafi verið að vinna allavega. Allavega ekki með þeim. Nei, og það hjálpaði heldur ekki að þegar hún bjóð hann í Sviss að þá í einhvern af þeim tíma bjóð hún þar með Þjóðverjanum sínum. Skil. Þannig að þau héldu áfram sambandi eftir að stríðinu var lokið. Já, það lítur ekki vel út. Nefnilega. Hún þurfti svo í raun þegar allt var búið. Allt tengt stríðinu var búið. Öll réttarhöld. Allt var búið. Þá þurfti hún aftur að mæta fyrir rétt. Já. Þess að svara fyrir vitnisburð nokkra þýskra hermana sem tengdu hana við Abwehr. Já, en njósn eða svona intelligence. Já. Í rauninni njósna, já. Þannig að hún þurfti að svara fyrir hvers vegna það væri verið að nefna hana. Já. Hún náði þó að tala sig út af því og hún, vegna þess að hún játaði að hafa fengið hjálp frá Þjóðverjum en nasistum
til þess að frelsa frænda sinn Já. en neitaði öllu öðru. Já. Og þarna á þessum tíma er ekki vitað njósnanúmerið hennar nýja codenameið. Já, ok, það er ekki Það kemur ekki fyrir en 2014. Svona seint? Já, það kemur nefnilega mjög seint. Vá. Þannig að, þú veist, og það eru ennþá gögn í tengslum við þetta koma út bara í fyrra. Já. Þannig að við erum ekki komin með heildarmyndina. Nei. Já, það var 2014 sem að franska intelligence agencies gáfu út skjöl sem að staðfestu hlutverk Coco Chanel í tengslum við nasista. Allan að bendir allt til þess að hún var einhvers konar meðlumur í þessu. Einmitt. En ef við höldum áfram, Gabrielle Coco Chanel lést svo þann 10. janúar árið 1971, það 87 ára gömul. Á þeim tíma var hún búsett á Ritz hótelinu. Auðvitað. Lést þar, en hún hafði búið þar rúmlega svona síðustu 3 áratugi ævi sinnar. Já, ok. Það er eitthvað með hann og Ritz. Já, alveglega. Og ég ætla að kannski ekki allir með þetta á nótunum að sem sagt það að búa á hóteli var ekki jafn skrítið og er í dag. Nei. Þú veist, það er alveg mjög mikið af personum í sögu sem hafa búið á hóteli. Og það var bara the done thing, þú veist, á sömu stöðum, sko. Þannig að já, það að hún hafi búið á Ritz hótelinu er ekkit það skrítið. Nei, mér finnst það bara skrítið að þetta er svo mikið luxus. Og þetta er bara... Já, en ég meina, hún er Coco Chanel. En þetta kom mér óvart. Hún er grafin í Bois de Vaux kirkjugarðinum í Lausanne, Sviss. Í Sviss? Hún er grafin þar. Já, ok. En svona til þess að sammynda allt upp, þá er stóra spurningin í rauninni, var hún að vinna með nasistum eða var hún bara tækifæri sinnuð og klár? Var þetta, þú veist, var hún að vinna með þeim eða var hún að lifa af? Sko, Við sitt lítið af hvoru. Þetta er rosalega erfitt að segja. Ég veit það. Ég persónulega er samt á því að hún hafi verið í liði með nasistum. Það er bara of mikið af hlutum fyrir utan allt sem sagt stríðið sem bendir til þess. Nefnilega. En hún veist, hefur hún verið, þú veist, tækifæri sinnuð að því leiti að, þú veist, allan að byrja sem tækifæri sinnuð. Já. Að, þú veist, geta verið óáreitt í rauninni. Einmitt. En þetta er rosa flókið, sko. Þetta er nefnilega mjög flókið og ég veit alveg að ég er ekki að fara rosa djúpt í þetta, en það er bara... Já. Það er meirinn að segja það, en ég vildi allan að segja ykkur frá ævinar. Já. En ég vona að það hafi ekki verið aðeins of auglandi. Ég allan að svona... Ég veit meira. Já, hausinn minn er búin að vera ringsnúast við að undirbúa þetta mál, sko. Skil það vel. Skil það mjög vel. Jesus. En já, annars bara takk fyrir í dag og takk fyrir að hlusta ef þið náðuð svona langt. Já, vel gert. Vel gert þið. Já. En já, við segjum bara takk í dag og Takk til næst. það verður næst. Bye. Bye.